líneas. Vamos a recibir las llamadas justamente de las personas que hacen parte de La Calle. Hola, buenos días, La Calle. Aló, ¿qué pasa? Que no han venido a recoger ese colchón todo miau. Señora, está hablando con La Calle, la manda más. ¿La calle? La Calle, sí, señora. ¡Se los están metiendo! Ay, sí, pero se le metieron muy profundo, doña Orfa. Ay, Dianita, perdón. Es que estaba hablando con los que recogen la basura. Yo creí que era con ellos. No, mi Orfa hermosa, señora Orfa está hablando con La Calle 96.9, la manda Que más. quedaron de venir de la basura, recuerden esos escombros que están al frente de la Horror, doña casa y no han venido y eso ya huele feo. Esa contaminación es la que la tiene hablando así, pero no, está hablando con La Calle. La Pero calle la que manda más. Siempre hay que los pagar. escucho, me encanta la emisora, siempre llamo, sino que es muy difícil comunicarse porque como cada que uno llama, entra la llamada de una, porque ustedes no lo llama a nadie, entonces uno se hace la que está ocupado. Ah, bueno. Doña Orfa, Ay, a mí me encanta que usted la nos calle cuente. se metió. Doña Orfa, a mí me encanta que usted nos cuente cómo se llaman sus hijos para contarles voy a comer. Sus hijos o sus nietos, porque le puso nombre de ricos, aunque no son ricos, para que ellos se sientan que son ricos. millonarios. ¿Cómo es que se llaman? Ay, los hijos, los nietos míos, pues Jonathan Alexander, el hijo mío, Sí. siempre se quejó de que yo le puse el nombre de Ñero. Sí. Claudia, la otra, la mía, la menorcita también, Sí. que Claudia era nombre de tía, que yo porque le ponía eso. Entonces, ellos paulatinamente le fueron poniendo a los nietos, les fueron poniendo Natasha, le fueron poniendo Marcelo. Marcelo, no. Sí, le fueron poniendo así nombres de ricos para que cuando estén tomando aguapanela y se vayan a quejar, no les dice, Natasha, no mires feo la aguapanela. Ay, me encanta la calle, la manda más siempre, se nos están metiendo. ¿Se les están de quién? Ay, allá trabaja el pirata Morgan. Hombre, sí, nuestro piratica, El el gran otro, día humorista. hablaba, el otro día hablaba yo con Elvia, la vecina mía, y me decía, ¿cuál es el pirata? Y yo le decía, pues el que lo pateó un burro en la cara cuando estaba chiquito y le partió el mentón. No, Yo doña decía, Orfa, hágame un favor, yo le pido Más que respeto, respete hombre. un poco al equipo de Ay, trabajo de nuestro cierto que piratica. allá en la calle donde trabaja esta señora que sale en televisión y anda con el uno y con el otro revolcando. Ah, Chili. ¿Quién? Ay, ¿qué tal? No, la peli negra no, la mona, la de apellido Giraldo. Carlos Giraldo. Carlos Giraldo. Sí, está Doña Orfa, por ¿Cómo favor, lo un poco juzgan más de a uno? respeto Sí, con Sí, y es nuestro que, pues, equipo de allá trabajo. está, yo estuve mirando unas promociones porque yo siempre los miro que, a ver, lo que pasa es que yo en el celular 1100 que tengo, Sí. yo no puedo descargar las aplicaciones ni ver los videos. Y entonces a veces los nietos míos cuando vienen por aquí que están jodiendo con los celulares, yo me pongo y les digo, vení, Marcelo, préstame un momentito Marcelo, el Natasha. celular, Natasha, préstame el celular, yo miro un videito de la calle y como es que veo que está saliendo Boyacomar. Sí, señor. Señora. ¿Cómo hace el para sonar al mismo tiempo aquí en Olímpica? Aquí es en vivo, allá grabado. ¿Será que el de acá es el de Yo Me Llamo? No, ese es real, Boyaquito, diga la hora para que nos demos cuenta que A ver, este es el ¿qué real. horas son, Boyaco? Las 2:36 del 16 de febrero. Estamos en Navidad. No, doña Orfa, mire, deje de hablar de nuestro elenco. Ay, cómo me encanta la calle la manda más. Yo estuve en el festival, no me pierdo Festival de la Calle. Y no se Calle, vaya a hay un perder el de este festival año. De la calle, ¿quiénes están? ¿Quiénes traen este año? Váyase preparando Vamos a porque traer a un grupo muy que se llama pronto, Corona Veritus. Muy pronto vamos a estar anunciando el cartel de este año. Pero, doña Orfa, Ay, venga, eso hoy es... cuando dicen muy pronto vamos a estar anunciando es porque no tienen a nadie todavía firmado. Nadie ha querido confirmar. Sí, pero no podemos decir, doña Orfa, venga, hoy estamos con nuestro tema del día en Me Siento en las últimas cuando y muchos han dicho muchos tips de ahorro. ¿Usted ahorra en su casa? Pues yo sí, ¿Sí? yo ahorro bastante, pero yo me siento en las últimas cuando entro al baño y no hay papel, ay, sí, y el horrible. papel que desprecié, que de manera muy poco ahorrativa doblé una sola vez, Sí. doble utilizarlo, entonces volteo y lo miro y digo, ay, pero eso dobla 3 vecesitas más, me viera yo rindiendo un papel usado, parezco una profesional del origami.
Recicladito, sí, recicladito. No, qué asco. La otra está que se vomita, vea. No puedo, mire, ¿qué otro método tiene de ahorro? Hablemos de otro método de Sigamos ahorro. hablando del papel, doña. No, nosotros pues aquí en la cárcel, ustedes saben que a veces Jonathan desde que estuvo en la cárcel 6 meses, esto se puso muy duro porque Sí. él era el que me colaboraba a mí, porque Claudia, esa sinvergüenza desde que se casó, pues ella siente que no tiene mamá. Y yo antes cuando yo vi que me tocó empezar a rebuscarme yo sola, porque usted sabe que la pensión a veces no alcanza Ah, pues está- para nada, ¿cierto? Pero usted es pensionada de dónde, doña Orfa? No, pues porque vivo con pensión todo el día, que no se me metan los ladrones, por eso yo digo... No, venga, pues, no que le tengo sigan que- sacando información porque nunca vamos a acabar, doña Orfa. ¿Qué otro método de ahorro tiene? Yo pongo una mediecita en la canilla del agua, en la llave del agua, Sí. para que no chilguete el Pa' que agua, no porque salpique, uno a no veces no chilguete. cree, pero en cada chilguetea de agua se pierde Sí, sí, es agua. verdad. Y Sí, usted se claro. ha puesto a ver el contador. Mire, yo un día estuve todo el día viendo correr el no, venga, doña contador Orfa, del doña agua. Orfa. Eso parecía un reloj, eso parecía la agenda de Boyacomán, eso no paraba. Y eso daba vueltas, ese reloj daba vueltas y daba vueltas. Y yo ahí Sí. escuchándolos puse la emisora todo el día con Dalia. Dalia trabaja ahí, ¿cierto? No, No, esa es la otra. Aquí No, es esa es la otra. Diana. Diana será, Aquí Diana. es Diana. Bueno, en todo caso, estaba escuchando La Calle y eso fue en diciembre, cuando salió pues el señor este que trabaja en La Calle, el don William. No, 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 William ese no, señor, no, ese es en esa otro es otra. lado. Y solo el no, corazón doña Orfa, nos usted se está queda confundiendo un mucho. sentimiento de emoción, Esa ya es que la un llama. año se acaba. No, Un año que no, nos venga, hace doña Orfa ya ni se tan acuerda de qué estábamos colombiano. hablando. ¿De qué es el tema? Ay, ya vio. De que si tiene otro método de ahorro, doña Orfa. Sí. No puede hacer ni... No puede. Yo para ahorrar tiempo, porque el tiempo también hay que ahorrarlo. Sí, no, se nota que lo está ahorrando Yo, por harto. ejemplo, yo no soy como esas viejas brutas que, póngale pues cuidado, Dianita, ¿Qué pasó? que ponen el recogedor para barrer el polvo del piso. Ajá. Y resulta que cuando barren así sobre el recogedor, Sí. queda una línea de polvo. Es verdad, Claro, es sí verdad. señora. Entonces usted pone el recogedor atravesado con la línea de polvo Claro, que quedó, claro. a barrer Sí. y barre el Huele. polvo sobre Sí. el recogedor. Sí. Pero entonces vuelve y queda una línea de polvo, Sí. entonces usted vuelve y la pone otra vez. Otra vez. No, yo no haga eso. Desde la primera ponga un periódico mojado en Mojado. el piso. Buen truco. Pero el problema es que ya la gente no tiene periódico porque ya la gente no lee, la gente quiere... No, solo- no lee, no, se lo gastó porque no había papel en el baño y le tocó limpiarse con Ahí periódico. sí que estamos en las últimas. Doña Orfa, este espacio es suyo. Usted, todo lo que usted quiera contarnos, ¿tiene algún otro o ahí se quiere quedar? Ay, el productor de ustedes no tiene material, ¿cierto? Bueno, No, le no, cuento. no. Doña Orfa, dependemos 100% de usted. Que si quiere hablarnos, nos quedan 51 minutos de programa. No, estoy cocinando una sopita está cocinando? de tortilla. Ay, qué rico. Al boyaquito le gusta la sopita de tortilla para yo llevarle una sopita. Ay, Ahora dígale que cuando sí. ustedes salgan yo los espero. Ahí el otro día fui con un una olla de frijoles con coles. Sí. Porque a Con mí lo que coles. yo el otro día que me contestó un día que él fue hace Sí. mucho tiempo. Sí, cuando él hacemos iba. cuando venía. Me dijo que a él le gustaban los frijoles. Sí, Entonces yo me paré afuera de Caracol. sí. Ahí en la séptima con 67. ¡No! Ese es otro... No, ese es otro. Doña Orfa, hablamos por interno. 9 de la mañana, 10 minutos en la calle La Mandamás. Nos está haciendo quedar mal, corte.